A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jako je kara za obszczane lojfry, jaki gang sztyruje ludzi po lasach i czemu Mundek łazi po chałupach i nawiedza ludzi. Zapraszam. Siemanko, tutaj Rajmund i cisnemy znaleźć klucze do łajby od mojego fatra. W poprzednim odcinku była zagadka. Pierwszą osobą, która zgadła poprawnie jest Tuwiro. Gratulacje, może 1 punkt. Punkty wam się dalej przydadzą. W tym odcinku też będzie zagadka, więc kukajcie uważnie. Dość robienia, ciśniemy dalej. Sorry, to jak żeś oblecony, to wnioskuję, że jest przemytnikiem lojfrów. Co się do mnie życiu obracasz, Nie, jednak tak od ciebie nie wonio. Sorry, szukam chopa, który sprzedawał ostatnio lojfrę i mi teraz w izbie tak dupi uryną, że nawet story stamtąd uciekły. Jak znajdziesz tego pioruna, to mu ciulnij ode mnie. O pieruna. Dobrze, nie poznał pioruna, to ten smród tej lojfru będzie się za mną ciągnął aż do końca. Dobra, to idziemy. O, tu jest plaża, to ja się idę tutaj wygrzyć. Ty dziocha, ty też się wygrzewasz? Nie, tylko taki hop mi zrobił betonowe buciki tutaj. Powiedział, że wygląda jak sprzedawca lojfrów. A ja nie wiem, o co on dupi. Co, jak nie chcesz, żeby cię znalazł, to nie ciepiej się innym w augeny. Pieruna, to będzie problem. Ustawienie odcisków palców na nożu jest zabawne. O nie, Billy, ja się 3 raz na coś takiego nie nabiera. Będziesz mnie hałokiem straszył, ty pierunie. A co to jest za kula piachowo z mycką, polmy to. O nie, mam piasek w szczywikach. Hopie, ty nie uważaj, żebyś nie miał piochu, ale 2 metry nad łebem. No i nie ma jak zakończyć radośnie konwersację. O rybiorze, Jerunia, znowu ta czerwona ryba. Pater godał mi, że w tym świecie ino jeden rodzaj ryb, może. Może się pisze przecież z kropką. Ciekawe jak je na dnie morza. No zaraz się możesz przekonać, wiesz? Dobra, nie będę Dobra, nie będę szterwał tych ludzi, A mnie ten pierun w Summerglassach wnerwił. I teraz torbie takie fleki. Chatka pana Brineya. Co tu jest w tej chacie, Są tu mu byfy, dzbany i zic. Nie no, bogato, fes. Dobra, idziemy. O, bala. Dziołcha, ciepnij mi ta bala. No kukosz się na mnie, Ta bala. Nie tam na wierchu, tukej. No nie no, głucho, pieruna głucho i ślepo, Jak ona wlazła po ta hołda, jak ona nic nie widzi. Pieruńskie mywy, wszystko mogą obsrać. O, ptok. A wezmę ptoka. Dobra, ciepimy balą. No pierun nie chce się złapać, Co mi moja Tasia godo? Zamknij mordę, no fajnie. No i mamy go. Nazwiemy go ptoka sroka. Po pół godziny nazywania tego ptoka sroka, jego zdolność to jest twardziel, zwiększa atak jeśli cierpi. No pięknie, mam ptoka masochistę, najlepiej. O Jaruna, niebieską mysz w wetrowie. Dobra, idziemy na wierzch. To ty tak walisz uryną. Dziucha, nie ci gorko w tak długim klajdzie, przyje ciepło. I z hałokiem na mnie wyskakujesz, Słuchaj, cześć zawsze prowadzi do widzenia. A jogurt ze śliwkami prowadzi do zatwardzenia. To nie sroka, hehe. Dobra, dupia, idę na wierzch. Jeruna, tu jest ciemniej w tym lesie, kto to widział? Wiesz, że czasami na zoli leżą rzeczy, w których się nawet fizjologom nie śniły? Szczególnie, że nawet gołym augenem tego nie kukniesz. Ja na przykład robale z Kirchhoffa twojego starego. Dobra, wiem, to było niegrzeczne, wiem, teraz będę grzeczny, na pewno, patrzcie na to. Patrzcie, jakie będę grzeczny do następnej osobie. To jest ta ślepa i głucha baba, ty pierunie pieruński. Jesteś złodziejem. Ty pierunie, ty cyganie. To ja do ciebie wołam, a ty masz to w życiu, biorę tabal. No i nie udało się pieruna, no nie da rady, Do boju moja drużyna robaków. Czyli co, swoja familię wystawiasz, czy co? Dobra, sroka, dowej. Pierun, ty masz same glizdy, Dobra, nie będę już go męczył, idziemy dalej. Co to jest za grzyb, Nie, on jest coś leniwy, nie chytamy go. Idziemy tutaj. Hajłonie, też nie widział jakiegoś Pokemona Srumisz? Nie, żaden nie sru w krzakach, nie. Ale ja to uwielbiam. Wczyją dwujazych w los. Moci teraz wciulony. Weź mi pomóż, bo mnie zaciuko. Każdy, kto włazi do animowanych alkoholików, mów ciry. Grunt animowanych alkoholików chce się ciulać. Pieruna czarne hałoki, No i nie ma hałoka. Od grzybie, jakżeś mógł mnie piwskiem oblać? Ida do pani.
To był bardzo blisko. Dobrze, że mnie nie wtorbił, bo by mi zabrał moje dokumenty. Ty, a jakie ty masz dokumenty sam? A wiesz, takich pierunów uprzejmie donoszę na kogoś, wiesz? A to ty jest ten pierun, co łazi i kabluje, ja? Nie, ja tylko dostarczą. Ja, każdy tak gudu. Dobra, może Great Balla i pitom. Że te chłopy przez las łażą z takimi ważnymi rzeczami, kto to widział? Ty, jak pójdziesz sam do szkoły robaka, to będziesz od razu popularny. Ja, chyba, szczególnie jak zaleja tego robaka. O pieruna jakiś szpetny wąs i drugi szpetny wąs. My mamy taką fajną szkołę robaka, a te pieruny z tych animowanych nas cały czas prześladują. Ja, chłopie, bo bawić to się trzeba umieć. No, wreszcie z tego lasu, ty. No dobra, to idziemy dalej. Powinnam, może nie? No dobra, jednak ci wklepia. Ty, dziucha, ale ty godasz sama do siebie? Ty jest Halej, ja? Jakby ci w środku dali R, to byś mnie opluła, ja? Ty, co to jest za ta patelnia? Ty, rozumiesz, że je górko, ty, ale no bez przesady. Ty, a ta bułka to ci chyba już trochę spleśniała, wiesz? Wiesz, ty myślał, ja stoję 3 godziny w tej hicy, to pewnie, że się pleś zrobi. Dobra, idę stąd, kurde, mnie wnerwiecie, ty. Ty, dawaj się ciulamy we dwóch. Wiecie, że się możecie puścić z tymi szłapami, te nie musicie się sam trzymać. Patelnia i pioch, elegancko. 2 ptoki na patelnia, ależ emocje. Dobra, idziemy bez ten most. Ty, rybiosz, ale musimy iść jeszcze do Poké Center. Te, zapomniałem, że mogę lotać. Dobra, to będę lotał, nie będę sam łaził. O, PC, elegancko, hehe. I tu konsol nie kupia, no trudno. Te łysy wyżyci glata świeci się nawet w izbie, nie? Ta? Nic. Jeruna, jakie to jest srogie miasto. Co tu mamy? Szkoła trenerów, ja? No dobra, to... Dobra, jak fest chcecie, to ja wam powiem zaraz wszystko, co ja wiem. Pamiętajcie, ptoki, sroki i roboki idą wek. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu bardzo. Dobra, tu co je? A będę łaził ludziom po chałupach. Te, fajny może loifer, wiesz? Też jeden kupić. Nie, już mam jeden. Dobra, nie no. Pieruna narzekał jak na innych ludzi, a ja są łaża i sprzedaję po chałupach loifry. No jakoś trzeba dorabiać, nie? Przecież ta bieżnia trzeba odkupić, nie? Hehehe. Co chałupa cielęcia, ja? Ty, co ty fandzolisz, te? W dupie z mojej chaty, te. Dobra, już kurde, jacy niemili ludzie te tu są. A tu co je? O pieruna, tu co się dzieje, te? Ty ktoś kojfnął? Siemano, jest taki gospodarz. Mam do ciebie pytanie. Opiekowałeś się kiedyś dziećmi? Nie opiekowałem się niczym. Nie, dziękuję, dzięki. No dobra, to idziemy dalej. Te moje Pokemony zawsze dostają fajne ksywy. Tego z ich nazwał Sztrummysza. No i prawidłowo, i o to chodzi. Moja szkoła, proszę państwa. A tu co je? Mój Pokemon jest uroczy, wiem o tym. Mogę się zamienić. Dam ci Sidota Zaralsa, chcesz? No chyba cię piznęło, że coś takiego wymienia, ty. Jeruna, bych wyszedł na tym jak Zabłocki na mydle. To widział, ty. Dobra, idziemy tutaj, tu jest chyba ratusz, ja? Dobry, ja po rozliczenie pitu, ja chcę... Dawajcie mi tu pieniądze. To jest korporacja. Może być korporacja, ganz egal. Te, puść mnie do burmistrza, bo ci chipfojerem ciepna. Ale tylko zaufani mają dostęp do tej strefy. A to jest strefa 61 czy co? Albo 31, 21, nie wiem. Dobra, polecimy na wierzch. O, tam je bal. Hehe, widać mnie? Nie widać. Widać? Trochę nie widać. Dobra, koniec z tym. Dobra, chłopcy i frele, to by było na tyle. W następnym odcinku dowiemy się, jaki jest trener sali, jak się dostać do burmistrza. I kolejna zagadka. Dzisiaj będzie, jak obstawiacie, kogo dotyczyły dokumenty z donosu, które ten pierun w lesie niósł. Odpowiedź dostaniecie w następnym odcinku oczywiście, a tymczasem zapraszam na moje social media, linki w opisie oraz subskrypcja, szłapa w górę i komentarz pod tym filmem dejcie i do następnego, na razie.